ngo kumanya buna ababwatani korwa sense moya Joshua Nyarenchi Foundation litkolia rero niko baba gutalira award ya marani sensi nabo igo kigogi asebaru bokonye wendagira nabo igo gusibia abantu chinda niko abamenye benseme yo baba kogokera igitambu kirikyo nabo igo kubagania kogendera no moyo yo kurinda abamenye benseme yo niko baboliwe kwenekya obochenu bwekerengo kigoro mono ebunenchereyemo yo gukora umuchando wechinda mulikito daipa nasanya norobotyoro asomurubulyo bwogokonya abali no kugania ekyombe gya Joshua Makori Foundation niko kigenderete kubwatuka obokoreri bwokurwania chinda imeje wodi ya marani sensi amone wodi ya kigogi echo chigotoka imeje bunge ya kitutu chache north Joshua Makori biamono nyasaga na okobeka roro nyasaga okoigorera gusanga nagati ya bali banyora obokonyi gwetera somurubiriyo iga o Joshua Makori Foundation nigo barorekana ko banomogoko anena sokonyorwa nakoegwa endagira arafu twaigwo obosibwa mandasi echi sabuni arakabere andi twasibi guna bana bonse nebikoro tabire mbiamana osenigu semogochi gukwana no mutuleti kurwa sekenyoro ke ward ya sensi nigo anyara kwenelia nga mbujamono aseboigo anyara gwake koko yogo sigeta obochenu oyokonywa nyamwaru nanko yane tiwanda tanga mbiamona nena sengenchu ntwana kabaga ntobuneke seita yo minto choso Makori ndago tenga gachimutwe nane kyokoria no tere maga yawo Dustin gutontarige andaira nirishirikeri ya Joshua Makori Foundation ngambu ya sengenju mwakonyira abantu baitu chinga kechi niga banyara gusanga ebirengerero byabo byo kubwatesiwa na gusirwa asebainekya ogotwara abana bale nobolema umenisaidia one of basic needs. Mungu akubariki na kuongezee mengi. Na kitu kenye ninataka unisaidie mattress ya kulalia kwa sababu niko na disability child. Maiga ye kiombe keiga gotarira chinka gwetani komi na kubwatoka bokonyi bugo sibia chinda na kubwatoka endagera gochia sebali batali kwenyara ni gobono baboliria abantu bonsi korenda obochenu na kubwaterana elyokoena na obosemia gochia se chinka chinyinge kinda cha chanda abantu baito but as far as we are concerned twatamire kubasibi am hatching abantu bande byumbe binde byasoki bikonya abantu baito sababu chinda is a sign of yogutaka no konyora kwabo konyora ikurinse the same am hatching serikali yetu ya county declare chinda chiri kitutu chache not a disaster chinto wakira Joshua Nyarenchi Foundation imbiamona singi yogo tokoni bugitutu ndo tolete ire ndagira abantu abakira to usibi mu duchinda mutige karenja last momo igenda kubeka muno ikegera chinda nese ekwerende ekoro kine kirenga kyobutaka naende butaka bwebo bote sengi yinchara egangenene yomu wakiri Joshua no chencha magima yabange na koena na ogosemelia uchiase chinka yinko ripotelia Ndizi TV korwa ebunge ya kitutu chache north eyo kutoka imeje county ya Kisii elietelia nendipon asanya